Kä nɛmɛ ba ŋa̱t ba ruac nhiamdiɛn. Ni kɛ kɔr ruac jɛ dan ɛ ruac kɛ ni kɛ pay ŋuan wä pay thiec. Cɛ rɔɔdɛ bä kap cuɔ̱ŋ. Kui̱ kɛ ci riɛk ɔ kɛn mɔc mɔc cikɛ lɛn ben tuɔɔk ni. Ca my social media kiɛ my page ca ben leak out. So ca ben bap ca ben naŋ. Cä cu te baaŋ la rial rɔɔdɛ kä. Ca ben kɔn kɛɛl kɔn gar bi tɔt ni cɔl i̱ dɔ̱ŋ bi ciöt lar ɛn wee. Gar mi alu ben jal kɛɛl Bol Bol cɛ rot yɛ wä ni nɛ kɛ diɛl kɛ ti. Da̱ŋ kɔn ni thok ŋam ŋot bum thilɛ jɛ. Ni wä dɔ̱ŋ mi la cual leadership mi la learn kɛ mi la learn kɛ mi la give na. You have to learn to be a leader. Jɛn puɔ̱ny kɛ jɛn cäŋ kɛ mi lar yɔ. Bi liɛŋ kɛ tin kɔn la lat kɛ la gua̱a̱r la ŋuan lɛɛl. Ɛn jɛn mɔ te ti bä program bä ruac thin. A ka̱th dee ŋa dee ruac mɛ bä ti jɔkdɛ. Kä kuɔth ni bä kuɛn ni jɛ lɔŋ kɛ thok nath. Kä thok nath ruɔl ruɔl tëë kuën mi bɛc bɛc. Kɛ li̱eŋ tin bi wä liŋ bia pan ni kä thaŋ gua̱n ni kɛ jɛn bɛ rɔ lɛ kä bi cuɔ̱ŋ. Kɛ thokdan kan ŋi̱i̱c kɔn ɛn wee. Kä bi rɔ mi jɛ kɛ buɔ̱m ni kä rɔan kɛ kui̱c mɔ. Moc kɔn kɛ kɔath nyin ŋuan cäŋ ni gua̱th tin kɔn la cɔl i̱ kui̱. Ŋot kuën bi wä rɔl. Kɛ thil mi cam kɛ rɛy dee ca go̱o̱r wä ni dee ŋi̱i̱c kɛ thil kɔn kum. Mi dee ŋi̱i̱c thi̱n. Program dan in tin bä ruac thi̱n. Kia jɛn ni kɔn bä tin bä ruac thi̱n yɔ. Kɛ nhiam a ka̱a̱ŋ mi la ka̱a̱ŋ ni ciaŋ ban diaal. Kä kan mi lat kan mi lat na. Ɛn walɛ go̱o̱r jɛ wä ni nɛ ba lat gaat kɔn kiɛ ba lat yɛ yɛn ŋuɛn ni tiani. Nyiri ni tiani kɛɛl. Ɛn wä nɛnɛ la ja lar a ɣän wut mi ci diɔk bany piny dee wec. Ɛn diɔk tɔ tɔ jɛ bany piny tɔ ku ŋuni. Tɔ bi yɛn a liŋ ɛn walɛ. Jɛn rɛw dɛ lar mal kä group ni kiɛ kä guath go̱o̱l kä kɔn. Kɛ rɛy tëëk bä te kɔn thin ɛ cɔl kä kɔn nuɔr te kɔn group ni kiɛ ɛn human being tëëk group ni. Tëëk kɛ ŋa̱t tëëk guath go̱o̱l. Rɛy tëëk te män tekɛ thin, te wuni tekɛ thin, te dhɔl tekɛ thin, te nyier tekɛ thin, te dɔŋ tekɛ thin, te ŋuɛni tekɛ thin. Kɛn group ni go̱o̱l luɔt dan tɔrɔ. Min dɔ̱diɛn ni la bɛ ben kä tim lo̱o̱k. Tim lo̱o̱k mi dieth di gat. La lo̱o̱k la ja tɛm kɛ. Lo̱o̱k tëë kɔn tëë tɛm kɛ kɔr kuɔth i̱ ci wä. Kɛn lo̱o̱k tëë ca ben tɛm kɛ 1960 ni. Kɛ lo̱o̱k tëë ca lɛ ben tɛm kɛ 80 ɛ bä ni kɛn tɛɛdi. Ɛ yɛn tëë bä kɛɛl dun wä tekɛ kɛ lät ti go̱o̱r lat kɛ thin. Banɛ ruac rɛydɛ. Banɛ ti tɔt banɛ kɛ lat rɛydɛ min ku dääk mi lɛ nuŋ rɛy kɛ tɔtɔ rɛy tim lɛ tɔtɔ. Ɛn jɛn min dɔ̱diɛn in la diɔ̱ɔ̱kdiɛn kiɛ ŋuandiɛn. Ɛ title puɔ̱nydɛ. Title dan in ta̱a̱ thi̱n kiɛ min dan in latdä rɛydɛ. Kɛ tha̱a̱ŋ kuath ci nɛy diaal ti nyin ŋuan bä cikɛ rɔ jakä ɣöö bikɛ ruac kɛ general. Ɛn raan cɔal jɛ general cäŋ ram mi kän mac duec bä kɛ general puɔ̱nydɛ jɛn bi kɛ hard work. Bi ba i̱ kɔn train i̱ kɔn askeri. Mäni mi ca i̱ promote. Dɔ̱ŋ mi ci thuɔ̱k kä university ɛ ti kɛ degree mi la cɔal bachelor. Ba i̱ tuɔk la captain. Bi kul serve ma mi ci cop kä major. Ma mi ci lɛ jiɛn brigadier ma mi ci cop kä general. Naŋ guam bär general kä kum mi ti cop ba i̱ jek lo̱ ci tekɛ age 45. Wä kä 50 kɛ age 50. Then ba ji̱ retire thil ram mi bäl age 50. Tedi Kɛ ɣöö kɔn go̱o̱r kɔn dee kɔn la ni morale, which is very good. We can call ourselves general, but ren puɔ̱ny ni ci ɛn general. Wä title ba lar yɔ. Kä tha̱a̱ŋ gua̱n dɔ̱ŋ yɛn yɛn diaal. Ɛ jɛn mi dɔ̱diɛn yɔ kɛ kɔr banɛ ben kä program kiɛ kä agenda mi dɔ̱diɛn ni ɣöö kä riet a thok nyim. Kɛ thok nyim ni cäŋ ɛ danɛ ca ko̱r mɛ ca tuɔk kɛ tëë kä Jubɛ. Canɛ tekɛ do̱r mi ci ca gar mi cɔal i̱ thok nyim. Ko ɛn do̱r ɛ danɛ ti thi̱n wal kiɛ nɛy ti kɔn ti thi̱n wal. La ya moc kɛ ciöt mi ca yɛ gar. Ludu ciöt a thok nyim kuël cak ɛn wee ka̱n nhɔk nɛy diaal kiɛ ka̱n puɔl ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kä dɔ̱ŋ. Kɛ kɔr gua̱th mi bäär mɛ a beni kɛ yik ti thi̱n kɛ thilɛ kɔn ciöt mi la cuali do̱r kɛ liw do̱r cɛ ta̱a̱ ni generation. Kɛ thok liŋ liŋ ni mi ci do̱r mi ci ben la ja mɔc ciöt kä kɔn. Kɛ kɔr gua̱th mi cuɔp kɛ run diɔ̱k. Gar kɛ dholi. Then ba moc kɛ ciöt kɛl kɛn diaal ba tin moc kɛ ciöt diɛn ba tin moc kɛ ciöt diɛn i̱ yɔɔk kɛ kɔr ba wä mat kɛ ciöt kɛl kɛn diaal. Jɛn tekɛ rɛ̈ɛ̈ŋ ga̱a̱c nɛ kɛ jaak ga̱a̱c nɛ kɛ thɔk thɔk tekɛ tuɔy tuɔy. Then tekɛ li̱t ja̱ŋni tekɛ thut tekɛ la jak inɔ. Kɛ do̱r tɔ̱ nɔ lɔ do̱ ca ta̱a̱ diɛn kɛ ti la cɔal i̱ generation. I̱ generation a wä ben kä generation a bɛ lɛn jiɛn ca ta̱a̱ dɛ. Kɛ banɛ liɛŋ kan rɛy dɛ yɔ. And then banɛ ben kä riet mi cɔal i̱ wut. Wut puɔ̱nydɛ ɛŋu mi lotdɛ? Kɛ cɛ tekɛ kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Amäni gua̱n dɔɔn kɔn tëë wal. Cɔl kɔn rɔ wut, ciöt a wut kuël ben i̱di. Kä mi lotdɛ kä kɔn in täämɛ ŋu? That word kä ɣöö wut. Kɛnɛ tin kɔn in, tin ba lat ciɛ kɛ tin kɔn in cä lar wä ni wä ni nɛ, wut and I mean ni wä ni nɛ ɣän wut mi ci diɔk bany piny wi̱c. Iyɔ riet kɛ wä ni nɛ wut mi ci diɔk bany piny wi̱c. Kɛnɛ riet kɛ wut ŋu? Bɛ riet mi cɔal i̱ diɔk bany piny wi̱c bɛ wä tiam ɣɛlɛ. Banɛ wä jek wä nɛ dɛ diɔk ti kɔn ti cä bany piny ti canɛ bany piny tɛ wä ci ɛn rɔɔdɛ kɔn diaal. Riw nɛ ni wä nɔmɔ kɔn kulɛ wä mi tɛ̈ɛ̈ kɛ kɔn kɛ do̱r kulɛ wä ben kiɛ kɛ do̱r i̱ pay ben. Ɛn jɛn kɛ kui̱ mɔc kɛn kɔn na tin bä ruac thin tin bä ruac bä kan kɛ bä kuɛn kä warɛga. Tha̱a̱ŋ kɛn ciɛ min cä lar bikɛ a rual rual i̱ yɔ palä kä kɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni. Kɔn nɛy ti cɔl nɛy ti ca̱a̱r. Mi duɔ̱ɔ̱r dui̱r ba wä ŋak i̱ jɛ dee i̱ gulɛ thil mi ŋäcɛ. Cɛ ri ŋäc dan i̱ ŋi̱i̱c nɛy kä nɛy kɛ riɛk bi di̱i̱t mi kɛl dueer walɛ. Ba wä wa garɛ ŋak gak dee gulɛ jal, gulɛ jal mi kɛ juɔ̱t kɛ gulɛ jal piny. Jälɛ caw caw wi̱i̱ piny. Ko ci duɔ̱ɔ̱r dui̱r tämɛ rol in ni canɛ ben thi̱n mi ci duɔ̱ɔ̱r dui̱r ci kui̱ ciɛ. Na ja lär your student wä nɛnɛ ɣän nɔmɔ kuɛ jɛ bä lɛ wä ko̱r kä dik ci nɛ. Wecdan ɛ kui̱ mi ci ti ci rɛ lar ba wec jɛ kui̱ ŋuak ba i̱ cu guir. Do̱r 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 puɔ̱ny ni ca cak kɛɛl kɛ kɔn ca cak kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn jɛn ɛn bä wä kä ŋuak kɛ kɔn in tin cä ruac thi̱n. Min nhiamdiɛn ɛ jɛn ciɛ min cä lar ɛ wut mi ci diɔ̱k bany piny wi̱c. Ɣän wut mi ci diɔ̱k bany piny wi̱c. Ruac ɛmɛ ben raar wä cop jɔɔk Short Dream Eastern Jikäny Nuer Community Historical Tale Center. That was the jɛn maktab na ruac thi̱n. Nuer Baya. Jakä kual kɛɛl kɛ. Yɔ wä ben bia ben nyɔk nɔmɔ ba nyɔk mi dak kɛ kän gua. Duno cä kɛ jakä store somewhere. Wä kän ba blɔ. Ku ba dhil tök kɛɛl kɛ kɔn mɛ jɛ nɔmɔ jɛn maktab na ruac kɔn. Bɛ kuɛ rɔ kä wut mi ci diɔk bany piny dee wec. Mi yɔ banɛ wä kä kɛn kɛ ŋuni. Tin canɛ bany piny wi̱c kiɛ tin cä bany piny dee wec kɛ ŋuni. Ruac ɛmɛ bee kä wut dun kɛl. Mi cɔal kɛ ciötdɛ kä Bol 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 Bol. Kɛ ciöt di̱i̱t. Kä kɛ ciöt in dɔ̱diɛn kɛ ciöt Christian. Cɔalɛ Michael Bol cɛ ti mɛ ŋäc kɔn ri̱wdan diaal ti ŋuan. Kɛ kɔr gua̱th ëëdan ëë cä ben kä yuath ɣɔn ɛ cä bi ji̱ ɣöö kɛn cä bi ŋot ba cɔl ba cɔl ɣöö ti ɣöö jɛ la kɔn la tiaŋ. Ci nɛ yɔ mi wa gat bi ɣöö cɔl i̱ jiɛn bi pa bi gat gat bi wa jɔ. Canɛ mi la cɔl i̱ culture kä kɔn canɛ pan. Canɛ pan i̱ then bi kɔn diaal buɔɔru duɔ̱ɔ̱p nan in tekɛ Israel. Ci ɣöö luk ni Kuoth but ɣöö ji̱ Israel wee dan lakä kɛ cu tëë kɔn tëë di̱i̱t kɛ mani. Kɛ kui̱ mëë dan ëë ci na ben kä kɔn kɛ kui̱ ɣöö ba kɔn change. Ɛ jɛn do̱r ëë ci ben ɛ cɔl i̱ do̱r ɛ ni bo̱o̱r. Ca wäk gua̱n ni kɔn diaal ca kä lak kɛ ɣöö yɛn ni cuarɛ cu kun cuarɛ kɛ cɔl. Ɛ jɛn cä ben woc ɣöö ba cɔl Bol Bol. Kɛ kuar kɛ run i̱ gaat kɛ ci wi̱i̱ lɔ yic kä bi kɛn ŋa̱c ɣöö nɛnɛ Bol ŋu mi lotdɛ, ruɛy ŋu mi lotdɛ. Ɛ wee wä. Ɛ jɛn kä mi nhiam kä lär mal. Mi nhiam mi bä kɔn lat ɛ lär mal. Mal ɛ bi gɔaa. Ɛ mal wä kä mat nɛn diaal. Kä gaat nɛn i̱ naath. Tin cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kiɛ bänh ti gööl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Rɛy rak ti gööl. Bän kɛl ɛ. Bän kɛl. Rɛy ti gööl. Rɛy gööl ti gööl. Rɛy bänh ti gööl. You stop that. Delete it also. We miss some of the thing. Bä jɛ, kiɛ bä car, kiɛ bä nɛ yɛ ŋa̱c wä jɛ mi nhiam. In bä kɔn lɛp ni duɔ̱ɔ̱p. Bä kɔn, bä tin kɔn i̱ thok kɛn. Number one. Kä group two, group one kɛ one one. Mal mɛ bɛ wä kä man. Lar mal mɛ, lar man mal mɛ kɛ nhiam. Man pa̱nykiɛn. Title yɛn ca kä title kɛ jɛ kɔn nuɔri. Jɔal kɛ nyinyɛ. Mal mɛ wee kɛ nyinyɛ diaal. Gɛk. Tɔŋ. Alama ni kɔn. Alama lual. Kiɛ ti kɔn, kiɛ bi kɔn. Kä nyier wec diaal.